Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Berjumpa kembali dalam pembacaan kitab Madza fi Sya'ban. Kita akan melanjutkan pembacaan tentang keagungan dan keutamaan, keuntungan orang yang berselawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Selanjutnya, tibul majalis bisalati alaihi sallallahu alaihi wasallam. Menjadi baik suatu majelis dan menjadi harum suatu majelis itu ketika di suatu majelis itu disebutkan atau berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhrajal Hakim bi sanadih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min qaumin jalasu majlisan wa tafarraqu minhu lam yadhkurullaha fi illa ka'annama tafarraqu an jifa himar wa kana 'alaihim hasrah yaumal qiyamah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidaklah suatu kaum, suatu kelompok duduk di suatu tempat atau duduk di suatu majlis dan dia bubar keluar dari majlis itu, tetapi di dalam majlis itu tidak menyebut Allah Subhanahu wa taala, kecuali mereka yang duduk di majlis itu sama layaknya orang yang duduk di bangkainya keledai, dan mereka akan rugi nanti pada hari kiamat. Maksudnya apa? Jika kita duduk-duduk, ngumpul-ngumpul, di dalam ngumpul itu tidak ada sekali menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, tidak sama sekali mengingat Allah Subhanahu wa taala, maka seakan-akan kita duduk di hadapan bangkai keledai, dan orang yang duduk-duduk tanpa mengingat Allah itu akan merugi kelak di akhirat, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qultu wa qad sahhaha an-Nawawi fil Adhkar wa Riyad bi sanadih. Qala Ibnu Jauzi fil Bustan, fa idza kana al-majlis alladhi la yusalli fihi 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam yatafarraq minhu ahlu an antan min jifa himar. Berkata Imam Al-Jauzi dalam kitab Al-Bustan, apabila ada suatu majlis atau suatu kelompok yang di kelompok itu tidak berselawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ketika dia bubar dari tempat majlis itu, bubar dari tempat ngumpulnya itu, maka akan keluar bau yang lebih busuk daripada bau bangkai keledai. Fala gharwu ay yatafarraqul musallun alaihi min majlisihim an atyab min khizanatil itar. Maka ketika suatu majlis, di dalam majlis itu disebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka akan keluar bau yang lebih wangi daripada minyak wangi. Wa dzalika li'annahu sallallahu alaihi wasallam kana thiyabut thayyibin wa atharut tahirin. Kenapa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah wangian yang paling wangi dan sesuatu yang suci dan yang paling suci. Wa kana idza takallam imtala al-majlis min rihil misik. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam jika berbicara maka akan keluar, akan penuh majlis itu dengan bau misik. Wa kadzalika majlisun yuzkaru fihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula jika suatu majlis di situ disebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menyebut baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, membacakan sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di situ dibacakan maulid dan lain semacamnya, tanmu minhu raihatun thayyibatun takhtariqus samawati sab', maka akan keluar dari majlis itu bau yang sangat wangi sampai menembus ke langit yang ketujuh, hatta tantahi ilal arsy, hingga bau itu sampai di arsy. Wa yajidu kullu man khalaq kullu wa yajidu kullun min khalqillahi rihuha fil ardi ghairul insi wal jin. Dan semua makhluk Allah akan mencium bau itu yang ada di langit. Semua makhluk Allah yang ada di langit akan mencium bau itu kecuali jin dan manusia. Fa innahum law wajadu tilka raihah. Kenapa? Karena seandainya jika jin dan manusia mencium bau itu,
lashtaghala kullu wahid minhum biladzatih an ma'isyatih, maka mereka akan terlena dengan bau wangi itu sampai mereka akan lupa dengan kehidupannya di dunia. Wala yajidu tilka raihah malak aw khalaq min khalqillahi ta'ala illa astaghfar li ahli majlis, dan tidak mencium ke bau itu malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala, kecuali yang mencium bau itu pasti akan memohonkan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang duduk di majlis-majlis tersebut. Wa yuktab lahum bi'ad hadhil khalq kullum hasanat, dan akan dicatat baginya sebanyak makhluk Allah Subhanahu wa taala dengan kebaikan. Maksud kebaikannya dicatat sebanyak makhluk Allah Subhanahu wa taala. Wa yurfa' lahum bi'adim darajat, dan akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, sawa'un kana fil majlis wahid aw mi'ah alaf, walaupun yang ada di majlis itu cuma 1 orang atau 100.000 orang. Jadi walaupun 1 orang sama dengan yang majlis yang 100.000 orang. Kullu wahid ya'khudh min al-ajr mithla hadzal adad wa ma indallahu akthar wa qad qila. Wa 'an al-Kawwas al-Bustami annahu qala sa'altu Allah ta'ala an ara Aba Salih al-mu'azzin fil manam fara'aitu lailah ala hay'atin salihah. Dari Kawwas al-Bustami bahwasanya beliau berkata, saya meminta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk diperlihatkan Aba Salih al-mu'azzin di dalam mimpiku. Saya pernah suatu ketika meminta kepada Allah untuk bermimpi dengan Aba Salih. Fara'aitu lailatan ala hayatin salih. Kemudian aku bermimpi melihatnya dalam keadaan yang baik, keadaan yang bagus. Faqultu lahu, maka aku bertanya kepada beliau, ya Aba Salih, wahai Abu Salih, akhbirni amma indakum, kabarkan kepadaku apa yang kau dapatkan. Faqala Abu Salih, maka Abu Salih berkata, kuntu minal halikin, aku ini sebenarnya termasuk orang yang celaka yang diazab Allah Subhanahu wa taala. Laula kathratu salati ala Rasul sallallahu alaihi wasallam, kalau bukan karena salawatku kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala karena berkat banyaknya salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hukiya 'an Shibli rahimahullahu taala annahu qala mata rajulun min jirani fara'aituhu fil manam fas'altuhu an halih. Faqala li ya Shibli marrat bi ahwal idham wa dhalika annahu lamma su'iltu talajlat lisani 'inda su'al. Suatu ketika Shibli rahimahullah ta'ala bermimpi berjumpa dengan tetangganya. Kemudian aku bertanya tentang keadaannya di alam kubur. Faqala li, maka kemudian tetanggaku itu berkata kepadaku, ya Shibli, wahai Shibli, marrat bi ahwal idham, terjadi kepadaku keadaan yang sangat besar, yang sangat menakutkan. Ketika aku ditanya oleh malaikat Munkar dan Nakir, mulutku tak bisa menjawab. Falamma ja'anil malakani warada haduma ayyubadir ilayhi bil azab, ketika 2 malaikat tersebut Munkar dan Nakir mendatangiku dan akan mengazabku di alam kubur, id ana bi syakhsin jamil ma ra'aitu ajmal minhu wajhan fahala baini wa bainahuma. Ketika aku akan diazab oleh malaikat Munkar dan Nakir itu, tiba-tiba ada satu sosok yang tampan, yang ganteng yang mendatangiku, yang mana aku tak pernah melihat manusia dan tak pernah aku melihat sosok tampan ini, dan dia menghalangiku dan kedua malaikat yang hendak mengazabku itu, menyiksaku itu. Faqultu lahu, kemudian aku berkata kepadanya, man ant, ente siapa, kamu siapa? Min ba'di ma laqanani hujjati faqala ana malakun khalaqani Allah min thawabis salat ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya adalah seorang malaikat yang Allah ciptakan dari salawatmu ketika engkau dari salawat yang kau baca ketika engkau masih hidup. Wa anta kunta tukthir minas salat ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam fid dunya, dan engkau wahai fulan adalah orang yang suka baca salawat ketika ada di dunia. Fa khalaqani Allah laka jabaran li salatika ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah menciptakan aku untuk menjadi penyelamatmu karena salawatmu kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ukhallisuka biiznillah ta'ala min jamil ahzan wa min azabin niran hatta adkhalahu Allah jannah bi rahmatillah ta'ala, maka aku akan menyelesaikan segala urusanmu dengan izin Allah Subhanahu wa taala, dan aku akan menghilangkan semua kesusahanmu dari azab neraka sehingga engkau dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Fa ya ikhwanana, maka wahai saudara-saudaraku,
La tamallu minas salat alaihi sallallahu alaihi wasallam, jangan pernah bosan untuk bersalawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini keutamaannya. Orang yang meninggal dunia, dua cerita tadi, orang meninggal dunia diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala berkat salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang satu orang celaka tapi Allah ubah kecelakaannya menjadi kebahagiaan karena dia suka senang berselawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang satu lagi sudah akan disiksa oleh malaikat Munkar dan Nakir di alam kuburnya karena dia tak bisa menjawab pertanyaan ketika di alam kubur. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala mengirimkan malaikat ke kuburnya, yang mana malaikat itu Allah ciptakan dari selawat yang dia baca ketika di dunia, sehingga azab Allah pun dibatalkan karena dia diciptakan untuk menghalangi azab Allah Subhanahu wa taala, bahkan juga dari nerakanya Allah, dan akan dimasukkan ke dalam surganya Allah berkat selawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ini saja yang bisa kami sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Mudah-mudahan yang sedikit ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.